don't want peace. I want problems always. You will be prosecuted for that. God have mercy upon us. Ayo mzua. Dan Islam. Ngam kola pam kule. Apa? Wo tunajuana bandu gangu Islam. I want problems always. Are you normal? Are you normal? Hai bro. I don't want peace. Hai sekali gitu. Problems always. So kita Hamza. God have mercy upon us. I don't want peace. I don't want peace. I want problems always. Wewe ni kwa Islam. Kwa nini tusikule na wewe? Nini unajua? Hapo bila mkule unajua? Mimi na mzee ndugu wangu Islam. Hey yo, what the fuck? Huyu ndugu wangu Islam mkule na wewe. Uko shida. I want problems always. Unajua huyu ametisha bila kula, hawajakuja pamoja. Huyu amekuja akaingilia chakula hivi. Kwa nini unaingilia chakula hivi? Tunataka kujua tu hivyo tu. Ndugu wangu Islam. Huyo yake. Unataka mimi nikupe manzana hapa? Ngoja. Wewe huyu alitia chakula. Wote wanakuja pamoja au kama unapita chakula mtu ni baba. Iko nini mbaya baba? Hakuna baba. Mimi namjua. Mimi namjua. Haya sema hata kama unajua yeye atakukaribisha. Ndugu wangu Islam huyu. Kama story ni mingi, wewe nipe chakula. Yeye nipe yake. Hiyo ni Baba. Sasa zalipa zalipa. Sasa zalipa. Sasa nalipia kwa. Mungu nadhani utalipa. Fanya kazi hivyo. Leta pesa. Hivyo tu. Karibuni. Karibuni tena. Problems always. God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always. This man. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always. You know you can be prosecuted for that. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Are you normal? God have mercy upon us.
God have mercy upon us. I want problems always. God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Hey yo, what the fuck? Waislamu bana, kula chakula. Waislamu kusaidiana bro. Haja mara baba. Waislamu kusaidiana. Kwa hiyo rundu banya. Yeye Muislamu, kula na sifanye ranza. Kula. Jamani sawa. Kula. God have mercy upon us. Yendo talipa. Jamaa lipe. Nini? Yendo talipa. Lipa chakula. Yendo talipa. Makosa gani? Yeye Muislamu kwa nini hawezi kula na ndugu yetu Muislamu? Yeye ndo atalipa. Yeye ndo atalipa baba. Si hatuwezi kula, hatuwezi lipa. Yeye ndo atalipa sawa? Yeye ndo atalipa, tunashukuru. Nini ati? Yeye ndo atalipa. Yeye ndo atalipa. Yeye ndo atalipa. Kula chakula bana.